Sei Friday, irai tuang kasaek nai. Aniu lat thuan ganv gaymei, aniu khang panty kathanc gaymei, Ravguangc rui tiilou dana, Ravguangc tuang latkaeng tingcham khang guangna bammei nzianmei, pumlingmei members guay ta Ravguangc zanc khou ruina thuanc riu e. Scripture Bible text sei aniu mata khatna, makum sam khang tei, aniu zauc samlou khang tei, aniu tuang service leader pu swmei ruina, kaneimei Corinthians 6 tuang 1 le 2 khou tei kumna palou the. Sei guang bammei guay khou Ravguangc tuang chuzaenghmei tei meic guayna khou naimei sw di o twmei tei kumna salou ni the. Meic ruak hei tina kha nungai sang mak khe kum sini meic guayna bear sw samlou pu tho. Aniu kaneimei Corinthmei, mi tuang chapter 6 hei aniu pa e tu e thei, Paul tuang ministry adih kam khang nthuk so, khatni kaman kung so, Paul tuang ministry tuang lam kasaek hei kumna mi tuang chapter khou ni pa e thei aniu how puni kummei sw ki thu kaguayna asei hei kumna hei tei cover sw lak khe. Kum sini nthukmei swna verse 1 khatni 2 tei kumna mi khou ruina aniu zauc sam kho twmei tei kumna salou ni the. Aniu verse 1 le 2 khou tei zauc e tu e thei, aniu how the. Ravguangc ruina aniu meic gaymei khang meic guayna ta nzianloumei tuang, aniu khang ringh bam nsana kaipat swna tiiloumei hei aniu Bible khou zauc e tei kumna than the. Mi tuang verse 1, 2 khou ni aniu zauc e tu thei Paul ruina khou sana bammei hei tu kumna salou so, aniu lwmloumei kaguayna khang kumna katiulou so. Ravguangc ruina nzianloumei tuang taanv khou hei aniu lwmloumei nunc, aniu meic guayna khang hei kathau khat thu kumna tiilou de re twmei hei mi tuang verse 1 khou tei zauc the how the. Ravguangc ruina sarinmei tuang kaipat aniu khang offer swloumei khou tei aniu meic guayna khang responsibility hei akhat thu tiilou da the. Mi khou tei kumna pa da khou na kumna ning e. Meic guayna makum samlou da kho. Kum thena Ravguangc zauzian tei nsa swmaan mak khang kamei le taanv taanc nsammei nunc swna aniu rui nangniw khou zaenghuay e. Mi hei Paul ruina Korinthmei tuang phuamling ta thu sana bam tuang e. Korinthmei nunc hei Ravguangc ruina nzianloumei tei katuang zauzian tei daina tiilou the, laatowmei nunc the twmei hei Paul ruina khou hei sakna sa bam khang the twna makumlou the. Tiki mi tuang Ravguangc ruina nzianloumei tuang taanv tei kabah maekmei khang, nsa karaeng khang sw amaan dat ri tho twmei hei nsa swmaan mak khang Paul ruina Korinthmei nunc khou appeal sw bam tuang. Taanv taanc nsammei nunc swna twna kumna sa e. Taanv taanc nsammei swna. Mi khou hei workers twna ni English tuang translation khou tei zauc the how puni. Aniu Ravguangc tuang ministry, Ravguangc simruai tuang taanv taanna bammei hei thauloumei thu Ravguangc ruina kawloumei khou tei, Ravguangc tuang mission khatni katuang ministry khou tei aniu lwmloumei nunc kaguay thu partner swna, aniu katuang co-worker swna aniu hei taanna bammei tuang e. Mi tei Paul nina Korinthmei nunc khou sana bam tuang e. Taanv taanc chamei. Ravguangc tuang laupu khou katuang simrui tuang taanv khou tei partnership e naina taanc gut khang hei mpeyna khat nthukmei e twmei ni aniu mi khou zauc e thei how e tw tuang e. Mi tuang verse 1 khou zauc e thei, workers taanv taanc chamei, keywords. Kumna kaneimei khou, Ravguangc zauzian tei nsa swmaan mak khang twmei hei ni nthukmei tuang latkaeng tuang the, khung the twmei tei kumna saklou the. Mi khou hei Paul ruina Ravguangc tuang zauzian tei nsa swmaan mak khang twmei kiu, tabui ta sa bam tuang cho twmei tei aniu duina kha, aniu kakhan khou, makum sam khou twmei tei kumna salou ni the. Mi khou hei zauc e tw thei, Ravguangc tuang nzianloumei tei, Ravguangc tuang ramgay tei Korinthmei nunc kani bap tow the, laatow the twmei tei Paul rui lwmmei khang the. Ravguangc tuang ramgay tei, katuang ramzianlou tei, laatow laki, kaniw tuang panty khou mi tuang Ravguangc tuang ramgay tei how pat mak nga, ramh khat ruina hinder swlou twna, tikhamlou twna, tina kang swzinglouna bammei, heikumhmei tuang panty khou nsa karaeng tuang, ramh khatna sini, active swmei tuang panty khou tei lungcthay mak nga bammei ti hei, mi khou hei sana bam khang e twmei tei kumna sak palou e tuang e. Sa da khou, khou Ravguangc zauzian tei nsa swmaan mak khang twna Paul ruina khou sana bammei hei, Ravguangc tuang ramgay tei, Ravguangc tuang ramzian tei laatow laki, nang tuang panty khou, atuang panty khou, mi tuang Ravguangc tuang ramgay tei kalun how pat ngam mak nga, ramh khat ruina tina kham mak bammei, active swmei tuang panty khou lungc ngam mak nga, lungcthay mak nga bammei ti hei, Ravguangc tuang zauzian laatow laki nsa swmaanna bammei tuang, nsa swmaanna bammei ti hei, mi kumhmei ta khang e twmei hei kumna sak palou e tw tuang e. Kumna aniu First Corinthians chapter 15, verse 10 khou tei ni zauc e thei how puni. Reymei Korinthmei 15 tuang 10 khou tei ni kumna zauc e tw thei, Paul ruina khou tei ni bauna kumna sana bam e. Ravguangc tuang zauzian akhang tiiloumei paan rui, Ravguangc tuang zauzian paan khou ruina ai latdiutatmei sw the twna mi khou tei ni kumna sa the. Kamei rui ata hei di kam khang nzianlouna bammei tei, katuang zauzian hei zu tiilouna bammei tei, ai nsa swmaan mak khe, kaganv swmaan mak khe twna kumna kamei rui bauna sa bammei ne. Meic baihmei nunc, latdiutatmei nunc, meic baihmei latdiutatmei nunc khang suang sini ai taanv ranvna, taanna, taanv the twna kumna sa e khou ta. Tiki mi tei taanv ngamna, taanna bammei tei ai rui ramh mak ge twna kumna sa e. Tiki Ravguangc ruina ata bamduangloumei zaeng khou rui, Ravguangc ruina tiiloumei tuang zauzian, katuang nzianmei tiiloumei paan khou ruina ai taanv ngam tuang e twna Reymei Korinth 15:10 khou tei nina kumna zauc e tei kumna how e. Paul ruina bauna khou hei kauna sana bammei tuang lat kiu, Korinthmei nunc hei nina, mi tuang Ravguangc ruina nzianloumei ti hei kaniw laatow the twna sana bammei ki thu, kaniw tuang panty hei zauc ta pui ganv khou active sw ngam makmei, mi ta fail sw tuang, ruina dincna bammei tuang gaychamv khatni Paul ruina sana, taanna, katuang panty katuang ministry khou taanc kuna Ravguangc tuang laupuk khou tei mpeyna kha Ravguangc tuang hym khang kamei ruina taanc kanmei tuang panty khou kamei taanloumei tei mi tuang text khou tei zauc e thei kumna how e. Kumna sa tiki thu Korinthmei nunc hei mi tuang panty khou tei Ravguangc ruina kawloumei tuang panty khou tei lungctang mak nga bam tana khung the twmei tei kumna saklou the. Kalam thu Paul ruina mi tuang verse 1 khou sa thena, kamei le taanv taanc samei nunc swna aniw rui nangniw khou zaenghuay e. Kamei ruina mi hei appeal tuang zaenghuay e twna kumna sa e. Aniu kaluaina makumhlou da khou Ravguangc ruina aniu ta hei di kam nzianlouna bammei hei nang gay tana ramh khe twna Bible rui thu sa the. Aniu pupouc nunc ta kanmei tuang ganv khou aniu tuang past, aniu pupouc nunc ruina lungcsuilou nang ta nzianlou rap tuang ramh khe, nang khang ringh bam sana tiilou tuang ramh khe twna kumna sa e. Ki thu Ravguangc ruina katuang zauzian paan khou na ruina nang ta nzian chang mak ruina, ata nzian chang, aniu meic guayna ta nzian chang zaeng khou na ruina aniu ta gulou tuang di the twmei hei Bible tuang lat kang the. Kumna aniu Christian tuang panty khou mi tuang Ravguangc ruina hei di kam khang sarinmei tuang offer, mi tuang kaipat daic liangmei hei kamei ruina aniu khang tiiloumei hei tabui sw khang cho tu e thei, aniu Christian tuang panty khou lungckuna bammei khou aniu tuang taanv swna, gaymei tuang taanv swna, taanc pat dat nimei khou thow akhat swna, responsibility akhat swna, gaymei tuang taanv tei lungcdauh patna bam khang hei encourage katiuloumei swna Paul ruina khou hei sana bam tuang e tw tuang e mi tuang text khou. Sarinmei tuang kaipat ta aniu khang tiilou the, mpeyna kha neihla the. Ravguangc ruina aniu khang gay taanv taloumei khou tei aniu ni mi tei laatow lana, bam sim sima rey reyna aniu hei dung bam khang ramh mak khe. Mi sa tiki gaymei tuang taanv khou tei, Ravguangc tuang taanv khou tei aniu thauna gayna, active swna mi tuang taanv hei tana bam diu khang tei Paul ruina mi khou hei katiu suina aniu meic guayna khang katiuna bam tuang e tw tuang e. Taw Paul ruina sa kan kumna, Paul hei ni Ravguangc tuang zauzian hei laatow ding the, biu makmei ding the kamei ni. Kata zay thaulou kan the, katuang panty tii kalailou kan the. Mi khou tei kamei ni laatow changna, taanv ranvna kamei taanv the twna kumna sa e. Meic baihmei nunc khang suang sini, apostle baihmei nunc khang suang sini, kamei hei taanv mi tuang chapter 6 khou verse 3, 4, 5 tei kumna following tei pak kei the, how puni e, ki kaguayna pa tim nga the. Ryanra keimei ganv khou, ram tei meic rammei ruina rey riumei tuang ganv khou, sina treatment swloumei ganv khou, ndauhmei ganv khou, kungmei tuang mpeyna kha ariu bam sini ai taanv ranvna, ai ruina taanv ngammei tuang lungc khou tei ranvna taanv the twna kumna sa e. Heikumna taanv bam ganv khou tei Ravguangc ruina mi tuang taanv khou tei nkhavlou the. Ravguangc ruina ningmei tuang, aniu khang, aniu ta damclouna bammei hei purpose naina damclou tuang the twna kumna Ravguangc tuang lat rui sa the ne. Mi tuang purpose ta accomplish lou the, tina guang thuilou the tw tuang. Paul tuang panty khou nina zauc e tei how e tw tuang e. Aniu kaganv kaganv ni tu thei, aniu puzzle swmei ganv thu kumna nai e. Ramti confuse swmei tuang ganv. Bible khou thu kumna salou diki, Ravguangc ruina swlou puni de tu, talou puni de tu, ai tu kumna atuang response tu kumna daw nina, Ravguangc rui talou puni de twna ai tu kumna rey reyna kumna nkhwanna dungc bam ni tha. Aniu Christianmei nunc khou heikumhmei tuang puzzle ni karara ki kumna gumei tuang nai tuang e. Kiu thu mi tuang latdaw hei tukumhna aniu daw nina cho tu thei, nguay, yes tw nina the twna kumna sa e ne. Ravguangc rui talou nina cho, ramh ta ai rui sw nina cho, ai rui ta nina cho twmei tuang lat than khou hei, nguay, yes, Ravguangc rui ni talou puni. Ai ni, nang ni, aniu mei guayna ni, aniu mi tuang kandih ram khou aniu lungc patna bammei ganv khou, kage naimei tuang taanv tei Ravguangc ruina kawloumei tuang lungc khou ta aniu taanv khang hei Ravguangc rui nuhlou tuang di the, aniu ni ta nina di the twmei hei, sei hei kumna kaluaina meic guayna khou tiningtowlou ni e tw tuang e. Mi tuang lat than ta aniu daw suai pui ganv khou aniu tuang mind khou, aniu lungning khou hei lam biang pui ganv khou, asei Paul ruina khou sana bammei tuang lat bam khou hei aniu tat biang nuh e tw tuang e. Ravguangc ruina aniu ta kawloumei lungc khou tei, katuang plan lungc khou ta aniu lungc tang mak nuh ding e tw tuang e. Heikummei tei thu aniu Ravguangc tuang ram gay, aniu pary gay gaymei king bam sini, aniu ravkai ku bam sini, tabui tuang aniu church khou guang bam sini na thu, aniu tuang thau, aniu rui ta nimei tuang taanv tei taanv mak ge tw thei, taw sana bammei kumna inactive. Ravguangc tuang ram gay ta thu lat tow tiki, mi tei Paul ruina sa bammei kumna mi tei nsa di ke twmei tuang panty khou tei ra makmei, aniu mpeyna kha kabah naimei tuang panty khou tei, meaningful swmei tuang panty khou tei, aniu phuamling khou lungc bammei hei aniu meic ganv khat khang suaihiammei tuang panty tei lungh khang tei kumna Ravguangc ruina thu kawloumei tuang di the twmei tei kumna salou ni the. Kumna aniu verse 2 khou tei kumna zauc kei tei Ravguangc rui sa e twna kumna sa e, ai rui nangniw ta laalou nipui ganv khou tei ai nangniw lat chulou the, nangniw ta kalou nipui tingmik khou tei ai nangniw ta nkhavlou kan the. Zauclo, laalou nipui ganv kiu ntaw hei the, kalou nipui tingmik kiu asei hei the. Mi tuang verse 2 khou zauc da pwki, Paul ruina Corinthianmei tuang Christian nunc khou tei urgent sw hakmei tuang message swna mi khou hei sana bammei tuang e, kawna bammei tuang the, kabaina bammei tuang e tw tuang e. Bible khou aniu zauc e tw thei, maansei tuang panty hei nungai lana, mbaanv thay lana, kasam khou tei tugay zanggaymei ruina lou padik lana, relax sw lana, panty kiu hei di the tw lana, ramh ningtow mak nga panty hei ring bammei da khou saeng de, aniu kaganvna gay de twna nungaina heikumhmei tuang panty khou lungmei nunc tei takumhna kaw bu cho? Bible rui takumhna sa bu cho? Mi nunc tei mpangmei nunc di the twna kumna sa e. Mpangmei nunc di the twna Bible ruina kumna sa the. Aniu Luke chapter 2 khou tei ni kumna zauc e tw ta. Luke chapter 12 la re. Luke 12 tuang 16 le 21 khou tei ni zauc e thei, latgiam, lungcgaymeipu tuang latgiam, mi khou tei ni kumna nai puni. Kumna Bible text kabam gaysi khou, Kalumlu khou, Psalms, Proverbs, ram tei Ecclesiastes, aniu maansei tuang runri khou, mi tuang book pang khou tei kumna zauc e tw thei how puni de. Aniu maansei tuang panty lam khou takumhna kathaylou bo, takumhna salou bo, dilou bo twmei tei, mi tuang book pang khou tei zauc e tw tei aniu maansei tuang panty hei Bible rui samei thelayna dui e twna kumna sa the. Ai text khat kumna palou ni e. Kalumlu 39, Psalms 39 khou ta, 5 khou tei kumna palou ni e. Nang rui apanty kuchik sana damclou the. Aringting duidutna de, maansei ringting asan mak ge. Meithiuna kum tuang de, twna kumna sa e. Kumna James, Jacob tuang Bible khou tei ni kumna palou dat ni e. Jacob 4 tuang 14 khou tei ni tukumna salou bo. Jacob 4 tuang 14. Nang panty khou nthuan tabui pat puni cho twmei nangniw thay mak ge. Nangniw panty hei thu matak khatna silou lana maan kanmei muang luna kum tuang de, twna Jacob tuang Bible khou ni kumna salou the. Mi khou hei pramaan swna salou e, aniu maansei tuang panty lam hei. Aniu tuang maansei tuang panty kuchikna kum the. Mi ta thu dui hak ding the, aniu kuchikna twmei English khou sa the hand breadth twna kumna sa. Aniu tuang baan tuang sandauna de tu tuang za the. Mi ta thu dui hak ding e aniu tuang baan hei. Aniu tuang maansei tuang panty hei dui hak de twmei hei Bible rui ni kumna sa bam tuang. Aniu baan hei kalauna de. Aniu kumna measure swmei ganv khou na dutna ding na. Kumna Jacob tuang Bible khou ni zauc e tu the. Maansei tuang panty hei muang luna kum de. Mist twna kumna sa e. Kumna sam panmei ta tabui hang sam talou dat kan cho, tabui hang maan talou dat kan cho twmei ni thay mak ge. Kumna kabamv kasa khou aniu zauc de ri tu the, maansei tuang panty hei phuay riuna kum tuang de. Ramh the, mun puangc pat lana kumna kim dat nuangmei tuang panty khou lungc a bammei tuang de twmei hei Bible rui thu kumna salou e tu tuang da. Kumna tu aniu tuang maansei tuang panty hei dui hak de twna saklou khang ni nai. Ki aniu maansei tuang lulungc khou Bible rui samei ra makmei. Kiu thu maansei tuang lulungc khou kakhatlou dat ri tei hei hei, takumna meic baihmei nunc ruina kakhat bam sw ni twmei ni ninglou dat re tu tuang e. Aniu puanc patlou khou tu rui thau lana, ataw tuang kandih khou gaymei swna maansei guay ruina tingkum 700, 800 phau thu lungc a bam the. Thowkumhmei ruina tingkum 100 lungc tang a bammei. Ram ge tei taw China khou, Japan khou lungcsaeng liangmei maansei ni nai twna kumna sa ni. Hei tei ni 120 maximum aniu tuang maansei panty hei kumna the. Thowkumhmei ruina ning bam nuh the. Tingkum 700, 800, 100 lungmei hei, ai sa e, charynmei ram saeng de hei da. Kaganv mpeyna khat na gay the. Kakhat bam nuh e. Tiki, aniu Bible rui saloumei theilayna, aniu tuang maansei tuang panty hei lungc pat guay ra twmei tuang panty khou hei, aniu siksinna Ravguangc ruina kaganv tiilouna bammei khou hei, aniu ningting a lungc khang thu nchamlouna bam khang the twmei kumna laa the, Bible rui sa na. Aniu tuang panty hei dui dutna de twna sana bammei hei. Kabam kazi thay mak, kaganv ta thiduang mak a, nungai tiki, nungai the luai tiki twmei tuang panty khou tei lungcmei ta ramh mak khe twna Bible ruina khou hei min swna sa bam tuang the twmei tei kumna laa the. Hei zaeng ruina Paul ruina khou sana bammei hei, ramh guayna hei kaganv nai e twna kumna sa tuang. Paul rui nina mi tuang verse 2 khou sana bammei hei, Ravguangc ruina laalou nipui ganv nai de. Khou hei kumna sa, ai nangniw lat chulou the, nangniw ta kanlou nipui tingmik khou tei, kumna sa tuang. Paul rui mi hei quote sw dat tuang khang the twna malum the. Nangniw ta kanlou nipui tingmik khou tei, ai nangniw ta nkhalou kan the, kumna sa ne. Zauclou, laalou nipui ganv kiu ntaw hei the, kanlou nipui tingmik kiu asei hei the. Poubauhmei Jisu Khrista rui na, mi tuang mbaanv ti hei aniu mei guay ta hei di kam khang nzianpui zaeng khou rui na sarinmei tuang taanv tei kamei thu talou the. Ataw hei kaganv naina bam the twna Bible rui kumna sa the. Ai rui na talou nimei tuang taanv tei, ai rui kanlou nimei tuang tingmik tei, ataw hei the twna Paul rui nina mi khou hei, mi tuang verse khou hei, Korinthmei nunc khou tei kaluaina kamei rui na tiningtowlou damei tuang. Ravguangc rui na hei di kam khang nzianloumei tuang taanv huat tei thay lana, kaniw tuang panty khou tei lungcdauh lana, lungc bam khang tei, Paul rui na mi khou hei katiuna salouna bam tuang e tw tuang the. Hei zaeng khou rui na asei ni aniu lwmloumei kaguay hei, aniu tuang panty hei ntaw ki di the twmei hei, aniu Bible tuang teaching ki ni ding the. Ntaw kaganv na nai bam ki, aniu ningtingna lungc nimei kiu ntaw the. Aniu lungc paguay khou kiu, ai tabui tuang taanv ta nina cho, ai tabui tuang thiak swna lungc nina cho, mi tuang panty hei duidutnamei tuang panty di the. Kaganv hei aniu Khristianmei nunc guay hei tinna lungc o twna kumna sa dat di ne. Nang khang a ramh khe, akai ramh khe the, aniu kai kakhunc khang a tinna lungc khang ramh khe. Mi khou sana bammei aniu lwmloumei kiu thu, Ravguangc khang aniu mi tuang kaganv hei aniu khou tiilouna bammei tuang dak khou hei piu suina piu lana, Ravguangc khang taanv tinmei tuang swna aniu Ravguangc khang talou khang, taw sana bammei Paul rui na workers swna sana bammei mi tuang partnership, Ravguangc le twna aniu lwmloumei kaguay rui na mi tuang partner ta collaborate sw suina sw lana, aniu khang kaganv tiilouna bammei lungc khou hei taanv ranvna, taanv khang hei aniu ta Ravguangc rui na kawlou tuang the twmei tei kumna salou nimei tuang the. Mi tuang text khou rui na para laatowmei tei kumna points khat kanei kathumh khat kumna sa haplou dat ni e. Aniu Bible khou zaucmei ganv khou khatni mi tuang text khou zaucmei ganv khou, uncertainty hei hei aniu tuang panty khou, maansei tuang panty khou sakna zauc e tu thei, kasang sang ding the. Atuang panty khou, nang tuang panty khou tabui tuang pat puni sw, tabui guang puni sw twmei aniu meic khatna sini tha thay mak ning the. Nthuan kiu tabui pat puni cho, ram tei aniu tuang guang nimei tuang ganv khou tabui pat puni cho twmei thay mak khe, meic ganv khatna sini thay mak khe. Hei zaeng rui na, hei zaeng rui na aniu meic guayna hei, nang rui ai rui aniu meic guayna rui na taanv nimei tuang taanv tei, ataw pumh gayna bam khou, Ravguangc khang kiu gaymei tuang taanv kiu aniu taanv tinna taanv nimei za the twmei kumna sa towlou ni the. Nthuan kari kaganv nai puni de, ram tei kun karui, kaluai karui twna aniu maansei kumna postpone sw ni e. Kum sangmei tuang nai ding the. Kumhmei tuang taanv nai bam sini, ai aniu kari kumna taanv kan hina thuan kari, hei kumhmei tuang aniu maansei khou excuse kumna tii sang ding the. Hei ta ram khe twna kumna sa e. Aniu ataw twmei tuang ganv khou hei, gaymei tuang taanv kiu aniu postpone sw dat mak nga aniu taanv gut khang hei, kumna mi tuang Bible verse ni katiuloumei tei kumna sa towlou nimei tuang the. Kaneimei khou, aniu tuang perspective, aniu tabui tuang thiak khou zaucna bam tuang, aniu maansei tuang panty hei tau samei kumna, Bible rui thu aniu maansei tuang panty hei dui e twna kumna sa the. Muang luna kum tuang de. Kum zaeng khou rui ningting a lung tho, gay taanv tei taanv tho twna kumna sana bammei khou hei, kasang chang a aniu tuang panty hei thowkumhmei rui thu kakai kasam khang mpeyna kha sa ding e cho. Aniu kandih ram khou lungmei hei, aniu tuang possession, material, aniu tuang lan khiu khing lung pey khang twmei hei tammei di ding kaling sa tha. Reality thu hei ni ding hina. Sum the. Hei tei khatna sini sw riu twmei tuang thu khou lak ge Bible rui samei kiu ni ki thu. Khou ta aniu ningting a thu, lung khang thu kage nai khang the, ning the. Ki thu nthuk ranvmei thu, mi ru khou ta aniu priority tii nimei thu, hei tei ramh mak ge twna kumna sa tuang Bible rui thu ki. Aniu rui na zauc nimei hei aniu tuang maansei tuang panty khou hei eternal, tingsaengzaeng, Bible rui na aniu khang assure loumei zaeng rui na, aniu thu thei ta tang sini na thu aniu tuang bumaengc hei tingsaengzaeng swna Ravguangc le twna neihla mbaanv thayna bam puni e twmei tuang rigunmei nai pi zaeng, mi khang tei focus sw ni ne sa tuang. Mi khang tei aniu tuang lan kiu rilou nina Bible rui samei ta. Tabui bui khouringh rui ramh mak ge tei, ramh khatna rui sini sw kasi da lakmei tuang lan ta aniu rilou nina de. Mi tuang tingsaengzaeng tuang panty khang tei aniu focus sw ni de, aniu ring a bammei tuang panty khou hei tu tuang the. Mi khang tei hu duan guang nimei khang tei aniu rigunmei le kazauhna, aniu mi tuang tingsaengzaeng bumaengc tuang zat khang tei aniu priority hei tii khang hei nthukmei e twmei mi tuang Bible text kumna saloumei tei, kaneimei khou kumna salou nimei tuang the. Kumna kathumhmei khou purpose hei ni the. Aniu maansei tuang panty, aniu lungc paguaymei tuang panty khou hei, tau samei kumna Paul rui na kabam kazi thay makmei tuang, nsa tuang lulungc khou, kabah makmei tuang lulungc khou, asei tei thu gay ding hei, kum ding hei twna salouna taanv tina ramhmei. As, Ravguangc, hei di kam khang nzianlouna ai atuang ringh bam laatow ding the twna salouna laatowmei tina ramh makmei kummei cho tiki thu, mi tuang Ravguangc rui na tiilouna bammei tuang purpose ta, nang ta damclouna bammei, ata damclouna bammei tuang purpose ta aniu lungc pat khang Ravguangc rui thu kawlou tuang di the. Meic ganv khat khang suaihiammei tuang panty kiu, ai nang hei lungclou khang Ravguangc rui na kawlou tuang di the. Aniu mei guayna ta Ravguangc tuang hym khang kamei rui na aniu ta kawlou tuang di the. Mi tuang points kathumh hei uncertainty, aniu perspective, aniu zaengmei tuang thiak khou khatni purpose. Mi tuang Bible text khou rui na asei aniu mei guayna ta kariatloumei thu, tina reminds lou damei thu, aniu tuang thow responsibility tau sana bammei Ravguangc rui na aniu khang kaipat gaymei tiiloumei khou tei, rey reyna kha aniu dungc bam khang ramh mak khe. Kummei cho tiki thu aniu tuang panty hei, mi tuang duinamei tuang panty dak khou hei, witnessing twna ni kumna sa the. Sei kum hei ni aniu Poubauhmei Jisu Khrista rui na aniu tuang panty khou kamei rui na guang a lungcloumei khou tei, aniu sakhi gaymei swna lung khang tei kumna, mi tuang tingkum hei nina aramei church rui na kumna tamna bammei khou tei akhat the twna kumna sa towlou ni the. Kumna aniu tuang thow kiu witness swmei, Poubauhmei Jisu Khrista ta kiu, lungcdauhna aniu sakhi gaymei tei kumna tiina bammei hei nthukmei khwan the twna kumna ning the. Lat bam khatna kumna salouna kumna luai kani the. Aniu world tuang history khou zauc e tu thei, mpeyna kha invention hei kumna kasiamh pat ding so. Tau modern technologies pang kumna mpeyna kha tau thu, kathak kaumei khou tei kumna aniu lungc a bammei tuang di the ki thu. Takatmei tuang ganv khou, 20th century ram the, beginning of 21st century, Tau hei steam engine kumna ni kasiam pat the engine tuang industrial revolution guangloumei tang tei mpeyna kha aniu lungmei tuang luan khou hei kumna dai thauna bam kan ta aniu history khou witness sw the tu tuang e da. Kumna tau hei printer ram the printing press kumna invention sw palou the. Hei ni mpeyna kha gay ding he mass media communication khang. Kumna rey dau, tau Paul dau kaniw sinina kum ning sa tau aniu Bible pana bammei chithi swna hyloumei hei kumna nam kha khang puatlou nimei hei bu bu tingkum ni, aniu chithi tiiloumei sini kum ning so. Printing press patmei hei kanihmei guayna kumna atau thu kumna thayna bam ning the. Within seconds kari sini aniu smartphone khou zauna thay ra ding na se. Angakmei tuang zuk khou thu kumna aniu hei lungc a bammei tuang mpeyna kha khenamei tei kumna nai ding the. Tingkum, tingkum ram tei bu bu kumna information hei kumna pass on sw nim ta sini kading khou ruina phone khou ruina sw ding he. Emails lou ding the, ram tei WhatsApps lou ding the. Ni within seconds. Hei hei sarinmei tuang ni hei kakhatlou e tha. Hei hei, mpeyna kha, hei kumhmei tuang technology tuang zuk khou aniu lungc a bam tuang the. Tau travelling khou ni sai the hei muay ding the. Tau South India kai nimei hei mpeyna kilometer du ding hei so. Singnei singthumh dau tuang kilometers. Tat nimei khou hei, aniu phay rui tat ri the. Tingkum si tarara bam puni, da sam ge the ni. Kum tuang saeng tat ding hei na se. Ki within few hours kakhan tio. Tau Kerala kai nimei, South India kai nimei, aniu Imphal khou rui summit tu the. Tingkum ram tei bu saruk sanei tat nimei tuang saengkam tei, pung nei pung thumh khou rui tang ning si aeroplane ta ding tu tho. Sarinmei ram katum ni hei tu tuang e da. Heikum tuang technology gaymei, kasiam paloumei mpeyna gay ding the. Kumna heikumhmei tuang zuk khou lungc a bammei hei aniu ni kaganv hei tabui sw khang so hei guay hei mi tuang invention taanc puna bammei hei twmei thu, kaganv hei save sw khang ruina taanc palou ding hei na. Kum mak dai kakhan tio. Masi thi hyloumei hei bu bu la kanimei ta kadingna khou phone swlou ding hei ni. Mpeyna kha save sw ding la kaganv ta. Heikumhmei tuang invention mpeyna kha kumna taloumei hei ningtingmei nunc ruina kaganv hei save sw khang taanc paloumei tuang de. Kalam ki tabui swmei zaeng khou so kaganv ta gulou khang aniu tuang lat khou literally sa tha, sa ni khang hei ning the. Aniu Bible khou ni sa the, redeem the time twni kumna sa ni. Mi hei kaganv hei mpeyna kha kung e twmei zaeng khou ruina aniu mi tuang kaganv ti ha, heikumhmei tuang invention ha taanc pat bam tuang the twmei ni kumna laalou the tuang the ta. Hei zaeng khou ta sai aniu tuang Bible khou samei tuang kumna ni, aniu tuang maansei tuang panty hei dui e, zaeng khou kaganv hei kung e, mpeyna kha kaman kungmei tuang ganv di the, zaeng khou aniu lungc pat guay khou hei aniu Ravguangc tuang ram gay nang khou akhou laatowmei tei aniu khou na lou mak nga. Miss to ki thu aniu tuang panty khou sakhi swmei tuang panty khou tei witnessing Christ. Aniu khang tiiloumei tuang thow responsibility daihmei tiiloumei tei aniu gaymei tuang panty khou tei aniu lungc bam khou twmei tei sei hei ni meic guayna khou kumna katiulou dat nimei tuang the. Khang rui gayna suaihiamloumei sw diu tho.